Chaiman? Chaiman na? Sore habo ta. Teri phaiya da. Bo to sasino tongo, hingke chwng tabuk bokoni khe bwsa khe suwalai tong ta, ta, hingke chwng muchuk ya mano tini. Ang sugui sa, bini bwsarok tongo, tong phano chwng muchuk ya mano tong ta. Bini buphasongno bini bwsarok ta. Mo khe busuk ta. Hingke bono sabo ta ma, mami songsar tani. Mami tei khe tabuk to chwngno, hingke tabuk khe ma chari ta hingke bo sai chwngba. Ai khibdi. Beke samung thangkhe tha. Nang kato ni APL, APL. APL. APL mangse. Nang bong bong under khlai ko. Ponchayat. Ponchayat Purbo Badlabari. Acha. Kulasihor block koi. To nang news me khnao do. Maharaj me sauroi ang phakya. Hingkai Maharaj bo tabuk bini ngo Maharaj ma to sori hamya. Ebo bai ngo khel khainai bagwi bo phaimeng tong kha, abo to ang thangrwkha. Ulo rogo bo jodi free wngkha ba, phaiano hwnkhe Maharaj ni no phaigrwkha. Hwnkhe nongor to chini EM tongo. Chini EM bo bini samung tongmani bagwi bo bini phaimani. Hwnkhe to phano chini bai to kuno mamani to phano bini bed sheet rok phano, bed cover bai towel phano. Gana o dogan bondo hwnwi mamani bisi tongmani. Yang nahala, yang nahala. Yang khare, yang. Tong, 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 tong. Kosong, kosong, tong. Khorang de khna? Nana khorang khna na? Ma sao ba. Oh. Khnao. Khulumkha do. Ang Tipra Mothani do. Ya. Maharaj ni wngwi ang phaio. Oh. Maharaj no pathogo, thangdi hinwi no naidi hinwi. Oh. Bujikha? Hingkai nono nai phaidi hinwi Maharaj dagi bo miya bo. Hingkai nono naina phaikha ta. Hingkai Maharaj khe tabuk bini ma sori hamya bo phaimaya kho. Hingkai aboni bagwi ang nono nai thang sai sinai ta. Bujikha? Hingkai nini tam problem no tong ang sainai thangwi do. Hingkai nini bagwi bed cover ang ri phaikha. Hingkai nono chwng bwtwi khe help khaiman, chwng salainai bujikha da? Ang nokno nai. Ang bo teibo raja no naina muchungo. Bo? Ang sori haya wngwi thangmaya. Aba, aba, aba. Bo phaina pano tak phaimaya kho. Bini ma bo sori hemengjak. Aboni bagwi ang Maharaj sawi nono naina ma phaikha ta. Bujikha?